Lero nigo abamenyi ko basebunge bari masabo kobwa mono egwodi ya Gesusu neri ya Masimba nigo banyara ko baba gusangerekana munenjera moyo kuri ebirengereri igoryo botumeki bwe kibeth cya CDF amo nobora igo samagendero akenya ko kwanikwa ime yebunge ywe asegeka kimyaka ebere bono mulikito Dani Mzungu na mange Litko ria kaberero nigo moyega bwo kugendera gusangireria ebirengererio igati ya magendero ria korekanira sebunge ya Nyaribani Masaba ise yoborai bwa Dr. Daniel Manduko litko ria rero abamenyi kuru ase wodi ya Gesusu nigo banyano ikarana asensemeria rio chungo kuru ebirengererio byabo ikarabo iga asensemeria Masimba woda moyego yonyara korekana Umoigo yonyara korekana ase chinsemo chirichiala masha akorire naende twamoire pongesi emyaka yetigarete akora manene mono akuruku wonderful naende ensemende twateba iga ase ngenjo ya CDF ego tigara Masimba ase tokogenda namagoro twanyeike no mheshimiwa turekate sio mheshimiwa Nyaribani Masaba Daniel Owoka Manduku unareta participation yase wodi yetu ya Gesusu umaite twanyorire faida nene sana kiagere bintu mbira bitomiseti byabere promised naende momaite ngo mheshimiwa ase chisukuru Mr. Daniel Owoka orosiri chisukuru cheto chire exemplary ase constituency chinde chire the neighboring intoka enderete chikorobo bekire buya nechibesya cha CDF bwako chiuturais buya Chinga kieche chioni ga bamenyi abaiga banyara kuru ebirengere byabona goteba inse emyaka yebere ige gatia magendera nyare korekana kuru asorogongoro iga igatia bokorosi gwa gwechipara chipasa likwena nuwa asenjira yo bwene no bwasioku igatia yanda mange yase emyaka yebere yarire at least yo mwesimiwa Manduku no nechipara orosi charoreka ninge chiro chipara chigweteka ase nanda teme mono koike ground gotarere ground abangina mbaramekanga asengenjo barabange se chikura bayinyoru asengenjo ye ground nebyombe atarere abangina bonsi na ubara morengeredi 2027 Igo banyara gosaba omuchumbo yo iga Nyaribani Masaba Dr. Daniel Manduku Kochia korora agati ya magendera ria tikate ase bunge iga ya Nyaribani Masaba ane mono chipara chiri tikate chinsemo ao kocheko baretera bo iga estima ase binyoro biri bitabwati estima ikarabo iga bamenta goteba bo iga aba assistant chief abo iga bagambi kochikoroseri kwa chia obisi ase bakobera nigo twamsabira mheshimiwa Manduku atoroseri chia obisi chetu chaba sub chief mbabwati obisi ase ba kutumikira saba ndani wao nande gento kende twasaba epasa likurwaria saruete ndo amatera na rueta abana fusi bakiro muntu akanyora nande tigatomente ende igoro mono kubwaria sare nande apura wangu kwenda mwana sports mheshimiwa kweli vya sana asianza watu tuna meeting ya sana ndio na David msupport yale talent ni vijana bila biongo msupport vile mwana employment arunade banga yotani matigasi bachi banyonde Ekarabo iga bamenyi abaiga banyara gukana omuroberio CDF toche kuruswa saba chumbe sengenjongo omuroberio iga norogerera magendero korekanire chinsemo chia gusi karabo iga omuroberio iga okagere kogendera mambia abwase gwodi eria ichuni nechibesya cha CDF bwako chiuturais buya aso muswada obekwa parliament nga ekina gekabu already nga by the year 2026 nga CDF teba sako sis kororekana kakito goteba bagende bakora adjustment parliament naende kore bill yenyamendi CDF ebe ase machinari gonale goteba litangani nga CDF yakore gasiringia gitekere tigara so muchumbe kali amagana abatenga banye bagane egende iguraria ase kisagati Ripoti ketaseni kiage tembe kuruga iga ase chinsemo chiga chia Nyaribani Masaba erieta liane igongoro kwa Dan Mzungu